Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leuˉ leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ, aˉ lehꞈ tehˬ tehˬ k'o, mehˬ ve awˬ hkui g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ tehˬ tehˬ k'o, naˆ hoꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ maˇ k'oˆ, mawˬ tcuh ve ba ve awˬ g'euˆ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ chehˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ suhˍ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ 12, ka naˉ 21 te leh 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hk'awꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 leh 29 awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na piˇ htaˇ, Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ tehꞈ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi awˬ lawn chi nyiˇ maˬ htaꞈ g'aw ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ na nyi ve, A shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu aꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Nawˬ g'a k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ paˍ yawˇ hk'awꞈ a ve chi kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve a, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ 10 hkawˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw hkawꞈ ha 13 hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yuˬ coˬ a k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve nyiˇ maˬ ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi a, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ, hk'aˬ ve teˇ ti, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ lonˉ kaꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi a, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve maˇ heˆ, shaˉ hkiˆ g'a maˍ tuˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ g'a maˍ tuˬ ve shehˆ maˬ cawˬ leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve shaˉ hkiˆ awˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn suhˍ maˬ chi ve cawˬ htaˇ hehꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ meh. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ mawꞈ k'aw yaw ve ceh maˇ heˆ, g'a maˍ piˇ tuˬ ve shaˉ hkiˆ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve hk'aw oˉ k'oˍ pui chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha laiˉ g'aˇ, hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laiˉ g'aˇ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Chi ve lehˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Aˍmawˇriˆ chaw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi co-e Meˍsoˆpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, Chi pa taw Yawˇshuˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ loˬ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tiˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh ngaˬ hui htaꞈ cawˬ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ peu laˇ ve Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha chi htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui a le tehꞈ k'oˆ leh, leuˆ yuˬ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ leuˆ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ g'a leh chi ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve Daˍviˆ lehˬ, maꞈ ca bawˆ e te k'o, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maꞈ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yawˇ maꞈ bawˆ jaw ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ประสบการณ์ အတွေ့အကြုံ experience htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ ve pa taw yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le g'aˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ kaꞈ g'a taˇ va, hpu shi kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ kaꞈ g'a taˇ va. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve chaw G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ maˍ piˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ na ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ haꞈ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hkawˇ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ hui g'a na tuˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ law. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ca k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te g'aˇ la g'a le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ leh k'awꞈ gu te laˇ leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw g'a kaˇ k'o, na yuˬ leh te htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ k'o, maˇ g'awˬ hk'aˆ leh na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ-oˬ, noˉ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ ca te k'oˆ k'o ca te ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ k'o tuˉ tanˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ shaˍ leh, hk'a peu-eˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha geh awˬ paˇ awˬ g'aˇ neˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ g'a te ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ g'a te ve, teˇ ceuˬ k'oˆ k'o bon g'a lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te leh tawˇ yaw htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ leh, G'uiˬsha yaw laˇ ve hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve, ngaˬ hui ve yaw hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ co yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ htuˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hawˉ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ le tawˇ g'a yaw daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yaw laˇ k'o nawˬ kaꞈ yaw piˇ ve, chi ve awˬ bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te ve, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ chaweh piˇ ve, maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a na yuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve k'oˆ ve bon lawˬ leh awˬ chawˇ te ve g'a cawˬ piˇ ve chi ve shehˆ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ a kaꞈ maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a maˍ tuˬ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ awˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve. Chi ve awˇ maˬ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 23 leh 25 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ 100 laˬ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ geh ca lawˬ hkawˉ ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ tawˆ la htaˇ yawˇ geh 100 cha ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, maˇ hk'awꞈ laˇ g'a ceh ceh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu a piˇ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ jeˬ chi ma ma ve kaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ ponˬ piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ jeˬ maˇ k'awꞈ ponˬ piˇ leh, htawnˍ hk'aw k'awꞈ hpeh keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ law k'o, shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpehˇ piˇ le, suhˍ pawˆ laˇ tehꞈ Peˍtruˆ na nyi ve. Awˬ lawn k'o, suhˍ pawˆ hpehˇ k'o, biˇ jaˇ awˬ hiˉ pawˆ gaˬ k'o hpehˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ Peˍtruˆ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, suhˍ pawˆ tiˉ maˇ heˆ, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e yaw laˇ ve, hk'aˬ hk'e naˬ tuˬ te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma te yaꞈ venˇbaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ teuꞈ awˬ taꞈ awˬ pawˆ maˇ g'a cawˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ ve cawˬ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, yehˬ hkuiˇ bvuhꞈ daꞈ ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ maˇ k'ai daꞈ ve, maˇ guiˇ daꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ daꞈ ve g'a ve k'o, nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ nyi bawˬ chehˇ sheˍ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ te. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ cawˬ ve yawˇ awˬ loˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ htaꞈ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te piˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ meuꞈ chehˇ laˇ, iˉ kaˆ shiˉ chehˇ laˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ laˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ laˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ laˇ, htawnˍ hk'aw lo geh chehˇ laˇ, ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ laˇ, nawˬ mawˬ k'o, nawˬ g'a ga piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ g'a te piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve te piˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a yuˬ tawˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca chiˇ laˇ k'o chiˇ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 11 maˬ ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ meuꞈ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ caˍ piˇ g'a leh, naˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ nyi piˇ g'a leh, loˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ g'a k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ chi ngaˬ hui maˍ piˇ maˇ g'a. Ca taw ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ ga piˇ tuˬ, te piˇ tuˬ, chi ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ laꞈ sheh che leh ga piˇ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma leˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi kehˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Kehˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ loꞈ la. Tawˆ e kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ e tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, nawˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ k'o, nawˬ aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, nawˬ lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Tawˇ paˍ te k'o, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, yawˇ awˬ paˇ lo awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ hu ve, maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, yawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw cawˬ la k'o, yawˇ awˬ pon piˍ eˍ k'o le, yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve awˬ kaˍ tawˇ yaw tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teh laˇ ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ geh ca guiˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le, tawˍ laˇ ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ g'a hpanˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ nawˬ geh lo gaˬ la ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ geh lo gaˬ la tuˬ ve maˇ sha. Chi pa chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ te, sheˍ liꞈ taˇ te, paw sha jaˇ kaꞈ paw sha jaˇ ve hk'e le taˇ te chehˇ. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ kaꞈ a shaꞈ sho la dawˇ leh a shaꞈ shaw paˍ chi maˇ hu a ve, chehˇ a ve kaꞈ maˇ hpehꞈ cawˇ. Nawˬ kaꞈ shu aꞈ maˇ yaꞈ k'o shu kaꞈ nawˬ aꞈ maˇ yaꞈ, nawˬ kaꞈ shu aꞈ daꞈ k'o shu kaꞈ nawˬ aꞈ daꞈ ve pa taw teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ geh lo lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ cawˬ, taˍ meuˍ hpeꞈ maˇ cawˬ leh chaw teˇ g'aˇ le le awˬ paˇ neˇ lo laˬ leh guiˇ la gaˬ tuˬ, tawˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ paˇ lo gaˬ tuˬ awˬ pon chaw teˇ hpaˍ laˬ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, chi ve chi awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi te maˇ g'a-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ le, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, saˍ laꞈ lonˉ geh k'ai k'o a naˬ jaˇ, saˍ laꞈ lonˉ yaꞈ taw a, saˍ laꞈ lonˉ awˬ paˇ awˬ taˇ k'ai k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui paˇ awˬ shu loˍ kaꞈ maˇ laˬ-o ve, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ kaꞈ awˬ nu teˇ caˉ k'awꞈ te loꞈ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la k'o ngaˬ hui chehˇ haˍ jaˇ ve le. Teˇ chi hk'e maˇ loˍ le, htoꞈ ma saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, htoꞈ ma sha hteˇ lonˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, a htoꞈ ma poˍ lonˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ kaˍ maˇ loˍ. hteˇ k'ai gaˬ leh naꞈ uˉ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve chi hk'e ceh ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ taˇ te chehˇ k'oˆ ve, nawˬ paˇ lo shu laˬ g'a tuˬ awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ taˇ cawˬ piˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ le. Maˇ hkawˇ k'o, ရိုးရှင်းစွာ simply life le, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ te, awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ te, awˬ yaˇ tcuh maˇ yuˬ le, nyi ma nehˉ lehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ paˇ lo shu laˬ gaˬ ve yoˬ. Paw sha ve chaw sha hteˇ awˬ paˇ lo shu k'ai maˇ haˆ, ponˬ lonˉ awˬ paˇ lo shu k'ai maˇ haˆ. Shaˍ lonˉ geh k'ai tuˬ k'o a naˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ca cawˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ ve vuiˇ k'ai ve pa taw, chi hk'e ve maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, yawˇ awˬ paˇ lo chaw neˇ maˇ gaˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nawˬ awˬ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca guiˇ la leh, nawˬ awˬ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ gaˬ-o k'o lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ piˇ tuˬ ve chi yaꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaweh hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ bon maˍ ve heuˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ laꞈ sheh taˍ leh bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ e teˇ hpaˍ chiˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Taˇ laˬ, taˇ laˬ, taˇ laˬ, shaˍ laꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh tawˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui htaꞈ tawˍ ve le. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ, ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ tawˍ, haˉ laˬ, haˉ laˬ tcuh, ngaˬ paˇ laˬ tcuh. Oˇ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo yaˇ ehˉ g'a taˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw g'a taˍ leh, loˍ ve chaw g'a taˍ leh, a shu maˇ k'oˆ laˬ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ kehˬ lehˬ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ yuˬ, sheˍ liꞈ taˇ te, awˬ yaˇ tcuh taˇ te, nawˬ paˇ lo chaw neˇ maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ ve lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon te piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ tuˬ awˬ na awˬ k'o a taˇ-oˬ leh le. Awˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te piˇ ve. Nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ loˍ chehˇ ve pa taw, nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve. Yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ loˍ chehˇ k'o, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw lehˬ, suh k'a aˉ pawˇ kaꞈ, aˉ pawˇ suh k'a kaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peun daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'aꞈ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ k'aꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te leh bon lawˬ ve, chi ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ kuiˬ chehˇ chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ cawˬ nawˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve, bon k'o yawˇ htaꞈ nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma liꞈ ve hk'aw g'a ga piˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ hk'aˬ ma paw sha leh cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ, aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ yaˇ tcuh maˇ g'a yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ paˇ lo haˍ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ-a tuˬ loˍ ve awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te daꞈ chehˇ k'o, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Chi ve maˇ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Lehˬ aˉ lehꞈ k'oˆ k'o g'a mehˬ ve yoˬ. Awˬ leuˆ awˬ g'euˆ k'oˆ k'o g'a ba ve yoˬ. Chi ve cawˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ taˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve hk'e, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve nyi suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ te lo chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ k'ai maˇ ce k'ai leh, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo na maˇ g'a daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ shehˇ haˍ ve pa taw nyi ma luˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ leh shonˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma uiˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve a poˍ a pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˬ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh yaꞈ k'aw maˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ dawˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma chi yaˇ k'awꞈ hk'aw htawˇ g'uiˬ peuˬ, kawˆ daꞈ ve iˉ kaˆ teˇ kawˆ meuˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi ma peꞈ k'oeˉ leh suh tuˬ hehꞈ. Yeˍsuˆ htawˇ ve iˉ kaˆ shiˍ ve cawˬ ngaˬ geh laˇ-oˬ. Ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˇ ve cawˬ hui k'aw peuˬ-eˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ. G'a nuˇ jaˇ k'o, g'a nuˇ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ ve co ha g'a nuˇ leh suh laˇ ve yoˬ. Co ha g'a jehˬ kuiˬ gawˇ daꞈ ve iˉ kaˆ, co tiꞈ ha tiꞈ hk'oˆ tiꞈ hk'a lo le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve iˉ kaˆ shiˍ ve cawˬ ngaˬ geh laˇ-oˬ. Ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˇ ve cawˬ hui hk'a peu-eˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve iˉ kaˆ shiˍ ve cawˬ ngaˬ geh laˇ-oˬ. Ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˇ ve cawˬ hui hk'a peu-eˬ, teˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ.